Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam yakk. Ass-agi, ssarameɣ daɣen teɛǧeb-iken la vidéo de mon livre. Voilà, ataya un autre prochainement. Bon, daki, ass-agi wwiɣ-awen-d le pâté, le pâté s uyaziḍ. Voilà. Sama ad theggim daki 500 grammes uyaziḍ. Sam daki lemleḥ. Taki tijɣelt n dessert n ticcert yeẓḍen. Plutôt taqurant en poudre. Ad wen-serseɣ le lien amek i tt-xedmeɣ. Telha mliḥ, ad tettaṭṭaf u elle est pratique. Tikwal ad teḥwiǧeḍ di kra les plats. Cwiṭ ifelfel aberkan, waki cwiṭ ifelfel azeggaɣ iqerḥen. I win yebɣan ayen iqerḥen. Daki ḥwaǧeɣ daɣen cwiṭ n lmeɛdnus. Ad gezmen finement d arqaq, neɣ ma yella sama aquran. Ur ḥmileɣ ara aquran, waki sexdameɣ. Teḥwiǧem daki nnefs lkas la maïzena, nnefs lkas n waman. Teḥwiǧem daɣen daki 500 grammes uyaziḍ, le blanc de poulet. Voilà. Donc, ad t-id-gezmeɣ, ilaq ad t-id-ẓḍeɣ mliḥ mliḥ daki. Ad t-gezmeɣ en petits morceaux. Voilà. Ad s-kkseɣ cwiya n ccḥem-agi. Teẓram d aleqqaq uyaziḍ. Donc, yelha win ara t-ixedmen deg uxxam. Teẓram arrac daɣen ḥemmlen aṭas les pâtés, lkacir. Donc, voilà. Ad s-d-neqqiɣ, ad s-kkseɣ yakk igelman-agi. Voilà, ad t-id-heggiɣ, ad t-ẓḍeɣ. Voilà. Donc, ayen iqerḥen, ma yella tebɣam, neɣ tzemrem ad tuqmem ifelfel azeggaɣ ur neqriḥ ara. Waki tuqmem sufella, wamma zdaxel, tzemrem ad txedmem kan wiki. Zdaxel akkaki la pâte. Voilà. Voilà, xedmemt, surtout a tulawin, kunemti i la yessewwayen deg uxxam. Xedmemt ayen yelhan i warraw-nkent, i twacult-nkent. Ula d irgazen, llan widen i yessewwayen, bien sûr. Acu kan qlilit. Surtout deg uxxam. Llan widen i yessewwayen. Voilà. Mais d tameṭṭut ay ixedmen les astuces-agi yakk. Voilà. Voilà. Tura ad d-smireɣ ɣer daki yakk les épices-agi, iwakken ad ten-yeẓḍ yakk. Ad d-uqmeɣ aman. Ad d-uqmeɣ la maïzena. Yakk d les épices-agi d lemleḥ. Akked tijɣelt n lemleḥ. Voilà, ayaziḍ iḥemmel lemleḥ. Voilà. Tura ad ddmeɣ papier film. Ilaq ad tuqmem akkaki en trois. Voilà, da. Ilaq ad t-id-tjebdem, ad t-tṣeggmem yakk akka. Voilà. La yettminṭaḍ iwar uṣeggem-is. Voilà, akkaki. Ad zzuzrem daki tura lmeɛdnus-agi. Ad uqmeɣ akka, win yebɣan, win yugin, c'est pas grave. Akka. Voilà. Ad s-d-rnuɣ cwiṭaḥ ifelfel-agi iqerḥen. Akka-ki saupoudrer kan, ad ippuzwez cwiṭ. Waki daɣen i win iḥemmlen ayen iqerḥen. Zemreɣ ad s-d-rnuɣ daɣen cwiṭaḥ uzeggaɣ ur neqriḥ ara. Zzuzreḍ yakk akka, bac ad d-yas d azeggaɣ. Voilà. Ad t-id-ddmeɣ tura syaki. Tsadlem yakk akka. Ad s-d-uqmeɣ daɣen akka sufella. Voilà. Ad s-d-rnuɣ ifelfel. Atan uqmeɣ-as-d tura azeggaɣ. Voilà. Ad s-d-rnuɣ papier aluminium. Mbeɛd ad s-d-uqmeɣ, ad t-rreɣ ad ifur. Afur ad ifur. Akka bac ur d-yeffeɣ ara. Ad tcuddem sya. Ad as-rnuɣ akka. Tura ad t-rreɣ ad ifur. Akka. Ad teddmem daɣen un cure-dent. Voilà. Ad teflum akkaki cwiya, wakken ur yettcuffu ara. Voilà, akka. Ad t-id-tsersem di tseksut akkaki, ad t-id-teddem akka. Ad t-rreɣ tura ad ifur waḥed ssaɛa. Tura atan yewwa, ilaq ad yers azal 5 neɣ 6 swayeɛ deg frigidaire. Wakken ad yismiḍ, wakken ad yeṭṭef iman-is mliḥ mliḥ. Voilà. Donc, akka sufella, atan twalam ayen tella. Voilà, ad s-nekkes waki. Mais il est très bon. Akkaki sufella, yezmer bnadem ur t-yettakkas ara, ur t-ixeddem ara win ur necli ara si leḥcic akked ifelfel. Akka. Netta, c'est pour lui donner kan akkaki une couleur. Nekki mazal-it yeḥma. Voilà. Voilà. Ncallah ad ken-teɛǧeb la vidéo-yaki. Ssarameɣ ad tɛerḍem, parce que le pâté yelha deg uxxam. Ad t-ččen warrac zeddig. Bien sûr, mačči am win n berra. Voilà. Ssarameɣ ad tilim bxir yakk i tellam. Les abonnés-inu, wala wiyaḍ. Tanemmirt-nwen mi ad yi-tettabaɛem, mi tabonnim ɣur-i. Tanemmirt-nwen tameqqrant. Ad yi-tettuqimem lkuraǧ. Voilà. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit. Ar tufat. Tanemmirt-nwen.